Hello mga kapaka og karon na day ta kong nag-hike kay unsa dayron wa man diri klase so ang atong part-time student nagsugod na sab og karon punta deta sa atong laundry shop. Naabot na kita diri nara kini sa Barangay Santa Maria, Pagadian City. Og sa kanindot kay nag-open ni sila kada adlaw gikan sa alas 7 sa buntag taman alas 6 sa hapon. At bang ni siya sa may Dependable Security Agency. So, karon gisugdan na nato kay niabot na ang tag-iya or operator sa machine. Kung gusto ka gumot nga labada, ali na palaban na. Kung way gaamping nimo, ali na sa fabric care kay ako'y care nimo, charot. So mo day ni ang gi-offer diri no. So magpalaba ka diri, libre laba, libre pilo og nanay pahumot. So maximum of 6 kilograms 150 og napoy si 170 ang 7 kilograms max. So napoy comforter bedsheet og towels maximum of 3 kilograms 170 na. Kung pwede ka maglaba lang or dry, so 90 pesos ready ay siya, maximum of 7 kilograms. So mag-offer pa siya pick up and delivery for 40 pesos. Kung kani atong gi-refer karon no, usa day ni siya ka tarpaulin ug ato natong ilisan ang isa kay human naman ang promo sales. Ug naga-offer sab ni sila no og free laundry, siyempre libre imong labada kung magpalaba din consistent kay sabihin sunod-sunod og imong labada maabot og 8 kilos. Ug di na nato dugayon no, ato na day i-open diha ang EVR sa machine aron mo gana na kini. Ug ato na kini sugdan kay na natay customer. Siyempre ato din na sugdan no, so isulat din natong pangalan sir ug ang amount nya ilista aron di ta malimot. Ug pagkahuman sa 40 minutes natong hulat-hulat naugan ang atong nilabhan, so ato na ginigipilo og ato na isulod sa silupin pagkatahuman aron makuha na ni sir ang iyang gipalaba. Kung gusto mo og dinalian nga labada og di na mo mahago, ari na mo sa Fabric Laundry Shop kay perting humuta ilang labada dire og affordable ra kaayo. Kung way nagkar nimo ay agkabala ka kay ako na i-car nimo. Fabric Care Laundry Shop na nahimutang sa Purok Sabati Street, Santa Maria, Pagadian City. Nga gipanigyahan ni Ma'am Michelle og Sir Corpus. See you all mga ka-laundry.